Sjómannadagurinn á Íslandi var fyrst haldinn hátíðlegur 7. júní árið 1938. Sjómannadagurinn í ár því 72. sjómannadagurinn frá upphafi og ber hann nú upp á sama dag og í upphafi, eða 7. júní 2010. Sjómannadagurinn haldinn fyrsta sunnudag í júní ár hvert. Nema þegar hvítasunnudaginn ber upp á þann dag, þá flyst hann til næsta sunnudags. Sjómannadagurinn almennur fánadagur. Á sumum stöðum á landsbyðinni hefur sá siður skapast að fá sjómenn til að sjá messuna á sjómannadaginn. Þetta góður siður sem þarf að viðhalda og helst að koma því svo fyrir að sjómenn sjá allar messur í öllum kirkjum og söfnuðum í landinu á sjómannadaginn. Svo hæfir stéttinni. Lög sjómannadaginn tóku gildi 14. apríl 1987 og eru lög númer 20 frá 27. mars sama ár. Upphaflegt markmið var að halda hátíðisdag fyrir íslenska sjómenn árlega. 1938 kom í fyrsta sinn út sjómannadagsblaðið sem enn gefið út. Að sjómenn landsins skuli eiga sér sérstakan og lögvendaðan baráttudag fyrir sig sjálfsagt mál. Að öll íslensk skip séu höfn á sjálfan sjómannadaginn og sjálfsagður réttur sjómannsins. Hvernig menn svo nýta sér þennan rétt sinn alfarið undir sjómannunum sjálfum komið. En rétturinn þeirra og verður ekki frá þeim tekin, enda varinn með lögum. Mikilvægt að hvetja sjómenn til að lesa í Biblíunni og fara með bænir og gera að reglu. Bænin vemdar. Í henni felst lækning og lausn fyrir manninn, hvert sem er. Thank you.
Thank you.